Qué onda banda? ¿Cómo estamos familia? Hoy les traigo mi bike check de mi bici, ya que muchos brothers me lo estaban pidiendo ahí en Facebook y Instagram para saber cuáles piezas tiene mi bici. Todas las piezas son adquiridas en Metal Force, tienda que trae excelentes precios. Ahorita les estaré dando a mostrar mis piezas banda. Saludos a todos los homies ahí. Y pues vamos a empezar. Bueno, esta es mi bici. Pueden ver. Vamos a empezar por las llantas. Son llantas Hit 2.30 la de atrás y la delantera 2.40. Mi aro delantero es marca Vital de 36 rayos. La faja es marca Vital, es de 48. Pueden ver, tiene 2 espacios por cada 4 rayos. Está adaptada, no está ahí. Pues les traigo mi Ford. Es un Snafu. Ahí pueden ver Snafu. Signature de Logan Martin. De Logan. Y mis bats es un Animal de 4 piezas, marca Animal. Pueden observar, medida 9.25 y uso un Sten Premium color cromo perforado. Ahí pueden ver, es marca Premium. Mis grips son marca Audi. Ahí pueden observar homies, marca Audi mis grips. Y los Barents pues fueron adquiridos, son marca Metal Force. Unos que sacaron son de aluminio. Como pueden ver, por el uso ya están bien matados, bro, bien hechos vergas, pero defienden bastante que no se golpee el bats. Mis headset son marca Hyundai. Mi sillón es de una pieza, marca Haro. Mi aro trasero tiene una masa Stranger Crux B2, Street Coaster 9 dientes. La faja es Stranger también banda. Tiene un Hoodward lado driver, una G Sport. La cadena es una KMC. Un par de pecs Chao. Mis pecs. Mi disco con guarda es Subrosa 25 dientes. Está algo gastadita, pero son por el uso. Las bielas son Profile Racing milimétricas, muy buenas. Todas mis piezas son adquiridas en Metal Force. Pueden ver una calca Metal Force ahí. Los pedales son Merritt. Los bottom brackets, los cojinetes son marca Animal. El marco es un Premium
pueden observar aquí. Es un Premium Signature de Cabo Reynolds 2011. Algo viejito mi marco banda, pero hecha punta, está en buen estado ahí. Y cargo otro guarda delantero, fútbol y sport también. Y mis pecs, chao. Pues eso sería todo de mi bike check, banda. Espero que les haya gustado mi bike check. Ahí saludos a toda la banda. Gracias por todo el apoyo que me han dado, homies, por la motivación. Siempre echándole el trip aquí en Zacapa, representando a Team Guns y más que todo a Metal Force, la tienda de aquí de Zacapa. Ya saben, cualquier cosa estamos a la orden. Si necesitan piezas o recomendaciones, si quieren un tutorial de algún truco que yo lo tenga, pues con gusto yo les ayudo ahí, banda, a que puedan sacar algunos tricks. Ya saben, pueden buscarme ahí como en Instagram como Marcos García BMX o en Facebook Marcos García, le tengo Facebook. Denle like, compartan para que vean mi bike check de mi bici. Buenas vibras, banda, y sigan pedaleando. Y esta ola de criminalidad, odio y venganza nunca se va a detener hasta que el ser humano pueda entender que Jesucristo es la única solución a todos los problemas. One love, Rastafari life.